Nan dam cio hna maw? Lungmili Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaupi nili zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Ramchung thawng. Bomb an sernak ah ruahlopi in a puak i pa fa hna pahnih an nunnak a liam. Magway ramṭhen, Pakhuku khua, Number 3 sang ummi pa fa hna pahnih cu April ni 3 zan suimilam 9 tluk ah bomb an ser lio ah ruahlopi in a puak i an nunnak a liam tiah kan theih. Kan theih ning hna ah anmah hi kuva dawr a tuahmi an si. Pa fa hna hi an inn hnulei ah bomb an va tawnghthamnak ah an thih hi a si. Kuva an zuar ti tiang lawng kan theih hna nain a thli thup in zei bantuk thil dang dah an tuah chih timi tu cu kan hngal hna lo tiah khuami hna nih an chim. A thimi pa fa hna hi Yaya Phiu kum 37 le a fapa Caw Yin Ṭhat kum 14 an si. Puahkehnak a chuah hnu in sac ralhrang hna nih hlathlainak an tuah hnu ah an ruak cu sizung ah an kalpi hna. A thimi chungkhat minung pahnih zong auh in palik sakhan ah an kalpi hna. Pakhuku khua cungah bomb tawnghthamnak in a thimi hna hi atu voikhatnak bik a si tiah kan theih. Tipu ah khualtlawng phur mawṭaw ti ah a tla minung pali nunnak a liam. April ni ah Shan ramkulh Tipu peng lampi pawng tiva chungah khualtlawng mawṭaw pakhat a tla i mawṭaw chung aa citmi minung pali an nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi hna cu pa pakhat le nu pathum khualtlawngmi an si i a hmun ah an thi colh tiah an langhter. Khualtlawng mawṭaw hi a min um lomi a si i mawṭaw chungah minung pali an i cit. An dihlak in an thi. Pakhat hi Lashu mi a si i midang pathum hi nam in a rami an si tiah an langhter. Pawngkam khua nih phone in pehtlaihnak an kan tuah caah kan va kal i kan va bawmh hna tiah chiaṭhat zohkhenhtu phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nunnak liammi pahnih hi kum 36 le kum 38 tluk an si i pakhat hi an khua Lashu ah a ruak an kuat. A tangmi nu pahnih le pa pakhat hi nam sii-innpi ah an chiah hna tiah theih a si. Ti chungah a tlami khualtlawng mawṭaw hi Lashu in a rak chuakmi a si tiah an chim. Awngcomu khualtlawng mawṭaw Yangkung Mandalay lampi ah cansualnak a chuak i minung pakhat nunnak a liam, minung pathum hliam an tuar. April ni 3 zan suimilam 12 le minute 30 tluk ah Yangkung Mandalay karlak meithattu ralkap sakhan pawng ah Awngcomu monghmi khualtlawng mawṭaw cu cansualnak a chuak tiah theih a si. Yangkung Mandalay i khualtlawng mawṭaw meitung pah sualnak ah bawmchantu phu hna cu meithattu ralkap le Paluai sakhan i hriamtlai phu nih an va bawmhchanh hna tiah theih a si. Minung pakhat nunnak a liam i minung pathum hliam an tuar. Mawṭaw rang tuk in a tlik caah a cang sualmi thil a si tiah chiatṭha phu zohkhenhtu bu chungin nawlngeitu pakhat nih a chim. Awngcawmu khualtlawng mawṭaw mawnghmi ahhin minung 55 an i cit i pa pakhat nunnak a liam i minung pathum hliam fak tuk lo an tuar caah Naypyidaw mipi sii-innpi ah an kalpi hna tiah theih a si. Myitkyina in Mungyaw lei khualtlawng mawṭaw in kuatmi palik uniform le thilri dang PDF nih an tlaih. Kachin ramkulh Myitkyina khua in Sagaing ramṭhen Mungyaw lei khualtlawng mawṭaw pakhat ah a thli thup in kuatmi sac ralhrang palik uniform le thilri dang hman ding cu Khinu PDF nih April ni 3 ah an tlaih hna tiah kan theih. Kan tlaihmi hna chungah uniform thilthan, an liang le an ban ah benh ding rengh an pekmi hna Tazaih ti bantuk motor tangah thuhnawhmi cu kan tlaih hna. Motor chung um khualtlawngmi hna zong pakhat tete in chekhlatnak kan tuah hna tikah palik tu cu an i tel lo. Thilri lawng an kuat hna hi a si tiah Khin U PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Motor mawngpa le hnuzultu pa cu biakamnak minsen thutter an si hnu ah an thlah hna. Khin U peng ah sac ralhrang an um ve ko nain tualchung PDF nih humhaknak le ṭhithruainak tangah mipi an cawlcang hna tiah kan theih. Tuan ah pumpuluk chuihnak pawngah motor lehnak in pa pahnih an thi. Yangkung ramṭhen Tingkancun peng tuan ah pumpuluk chuihnak pawngah April 3 zan suimilam 11 tluk ah Honda Fit motor phunkhat cu rang tuk in a kal caah lamkam platform pahnak in minung pahnih an nunnak a liam. A thimi hi mino te an si. Motor an mawngh ning a ran tuk caah an motor zong lak awk tlak lo tiang in aa rawk tiah medical lei bawmtu mino pakhat nih a chim. Minung pahnih chungah pakhat cu a hmun ah a thi colh i pakhat tu cu sizung phakpi lai ah a thi. Motor lehnak chungah nu pakhat aa tel i hliamhma fak tuk loin sizung ah aa thlop lio a si tiah kan theih. Taṭhung Immigration zung mei in an khangh. Mon ramkulh Taṭhung khua Immigration zung cu April 3 zanlei suimilam 3 tluk ah hriamtlai minung pali nih zung chungah lut in mei in an khangh hnu ah an chuak tiah khuami nih an chim. Hriamtlai minung pali hna cu zung chungah lut in zung rianṭuan hna cu meithal in an hmuah hna hnu ah an phone an chuh dih hna. Zung chung ummi catlap pawl cu mei in an khangh hnu ah an chuak colh. Mi zeihmanh an cawlcang ngam lo. Tlawmpal ah meithahnak mawṭaw a ra tiah khuami pakhat nih a chim. Meithahnak mawṭaw a rat hnu zanlei suimilam 5 tluk ah mei an phalh khawh. Zung chung catlap pawl cu an kaang dih tiah kan theih. Ramleng thawng. Donald Trump cu court ah i langh ding in New York a phan. President thing Donald Trump cu New York tiang ah Stormy Daniel tangka a pekmi konglam ah Manhattan biaceih zung ah i langh ding in aa timtuah tiah theih a si. Trump aa citmi vanlawng in LaGuardia Airport ah ṭum in a hnuzul pawl nih a thilri an putpiak. Trump hi Tower ah nikhat chung a caam lai tiah theih a si. Trump umnak in Tower Manhattan criminal biaceih zung pawng i mipi a bu in a ummi hna cu NYPD nih dai tein um ding ah an kham hna tiah theih a si. Trump biaceihnak hmun ah hin manager Susie Wiles, Chris LaCivita, senior advisor Jackson Miller le biachimtu Steven Chuang le a fapa Eric Trump hna hi aa tel dingmi an si hna. Trump legal team hna nih hin biaceihtu hna sinah biaceihnak khaan chungah camera chiah lo ding in an nawl hna. Manhattan District Attorney Alvin Bragg hna nih Trump buainak case dangdang 30 tluk aiawhter an timhmi hi a tlamtling te hnga maw tiah tu tiang theihfian khawh a si rih lo. Pope Francis nithum chung sii-inn a um hnu in a chuah ṭhan hnuah Palm Sunday a hmang. Pope Francis cu nithum chung sii-inn a um hnu ah Pathian nih khan St. Peter's Square ah Palm Sunday Mass a hmang i a ngandam lonak kong ah thinphan ding a um lo tiah theih a si. Kum 86 upa Pope Francis cu mipi tampi an umnak hmun jeep ah a phan kho. Hi hmun hi zumtu thong tampi an umnak hmun corridor ah a si. An lucung ah paam hnah tampi an vorh i mi bawmhnak tel loin cunglei step ah amah tein a kai i a khup ah harsatnak a um tawn ruangah ṭhutden an chiahpiak tiah theih a si. Hi Palm Sunday tuahnak hmun ah hin Pope Francis nih mipi sinah a ka a pau i vawlei hi a nung rihmi nih kan zohkhenh ding a si tiin mipi minung thong 60 tluk cu thluachuahnak a pek hna. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.